Yes, pasneya. Kayo. Bigwin mamaya magbigwin mamaya. Hello sa mga nakaupo. Big shout out sa inyong lahat. Bigwin mo ako bro mamaya, bigwin mamaya. Sus! Ba't nandyan kayo sa baba? Ang pasneya. Bro, big win mo na bro. Please bro. Uy, pasneya. Sus! Ay, nako. Nag-cross pa ang mga Nyawa. Ikaw, anong ginagawa mo dyan? Pasneya. Yun. Very good. Lakihan mo pa, bro. Lakihan mo pa. Ikaw, dapat dito ka. Ikaw naman. I don't need you. Let's go, bro. Let's go. Again, bro. Big win mo na, bro. Win mo na bro bro, please bro. Bro, give me big win bro, please bro. Give me big win, pasneya. Yun. Napangit na. Bro, give me big win, bro. Please, bro, give me big win. Sos, pasneya. Wala na, big spin ang putik. Big win mo na yan, bro. Please, bro, give me big win.
Bigwin mo na, bro. Pasnea ka talaga, bro. Let's go, bro. Big win mo na yan. Big win mo na yan, bro. Please, bro. Give me big win, bro. Give me big win. Ay, kayo. Pangit. Ikaw. Ba't andyan ka? Ikaw. Dapat ganyan kayo, nag-victory kayo. Nag-straight kayo, ay, yawa talaga kayo mga pasnea. Buti pa tong G's. Ito niya. Bigyan mo ako ng big win. Bigyan mo ako ng 1 million na big win. Bigyan mo ako ng 1 million na big win. Sus, pasnea. Ay. Bro, give me big win, bro. Please. Nyawa. Come on, bro. Big win mo na yan, bro. Bro, give me big win, bro. Please, bro. Yun. Kakainis naman ito. Pag ganito, ang tagal. Bro, give me big win, bro, please. Bro, big win mo na yun, bro. Please, bro. Nyawa. Ubus na. Pasnea. Okay. Paasa. Pasnea. Big win mo na yan, bro. Please, bro. Big win, my friend. Big win, my... Basta, mga walang silbi. Ikaw. Walang silbi. Big win mo na yan, bro. One time lang, bro. Please, bro. One time, bro. Big win mo na, bro. Paasa ka din. Pagong ka. Puro na lang G's. Mga paasa. Sarap niyong prituhin. Ang sarap niyong prituhin. Ikaw. Pati na. Ay, nako talaga. Bro, big win mo na yung bro. Please, bro. Wala, patalo na siya. Nyawa. Dayon, nyawa. Sus! Hindi ka pa bumaba. Hindi ka pa bumaba. Pasnea ka. Ay, paasa. Umasa na ako. Ikaw. Ikaw, putang ina mong papafish ka. Big win mo na yan, bro. Bro, come on, bro. Please, bro. Big win mo na yan, bro.
One time lang, bro. Bro, big win mo na, bro. Please, bro, big win, my friend. Bro, give me big win, bro. Sus, dapat dito ka eh. Dito ka dapat. Palit sana kayo ng letter A. Ikaw alas. Hindi ka dapat dyan. Lalo talaga, hindi na nagbibigay. Dead spin ang putang ina. Maya. Sus, hindi pa bumaba. Animal na nampak ka. Good queen. Bro, big win mo na yan, bro. Please, bro. Bro, give me big win, bro. Please. Ay, no. Di pa rin ang dagang match na yan. Bro, big win, bro. Bro, big win mo na, bro. Please. Big winin mo na yan, bro. Please, bro. Ay, naku talaga niya. Ay, mas na. Nawa ka talaga, putang ina mo. Animal ka, pupo. Oh, thank you, Queen. Thank you so much, Queen. Big win mo na yan, bro. Please, bro. Give me big win, bro. My bro, give me big win. Bro, please. Bro, when will you give me big win, bro? Please, bro, give me big win, my bro. Give me big win. I need big win, bro. 1 million, bro. Please. Big win, bro. Bro, give me big win, bro. Please, bro, big win, bro. I will love you every night like it's the last night, like it's the last night. If the world was ending, I'm gonna be next to you. If you're big win, pasa. Akala ko magbibig win na. Kayo lang dalawa lumabas. I like you, queen. You're my queen. Big win mo na yun. Bro, please, bro. Big win, bro. Come on, bro. Give me big win, my bro. Bro, give me big win, my friend. Bro, give me big win, my bro. Bro, give me big win. Pag ito talaga, hindi siya nagbibigay, oh. Puro jack lang at saka, ay! Thank you so much. Loh, daming G's, oh. Sis, kayo. Dapat kayo yung nandyan, eh. Dapat kayo nandyan. Ang late-late lang nagbigay ng G's, eh. Kayo dapat yung nandyan, eh. Kayo dapat yung nandyan, eh. Mga pasneya, mga yawa. Pasneya, mga pasneya. Tapos babawiin nyo na naman. Tingnan nyo. Hindi na nagbigay ka agad. Kabigwin lang ng kunting bigwin. Hindi na nagbigay. Nawa ka talaga, puto. Nawa ka talaga, Ocean, ha? Bigwin mo pa ulit. Please, bigwin mo na, bro. Ang bilis binawi, oh. Putang ina niya. Ay, nako. Nawa. Big win, my bro. Please give me big win, my friend. I will love you every
the night like it's the last night. If the world was ending and I'm gonna be next to you. If the party was over and our time on earth was through, I wanna hold you just for a while and die with a smile. Big win mo na bro, please. My bro, give me big win. My bro, please bro, give me big win. Ay, kalaay na ano. Hindi naman nagbigay ng big win si Popo. Giilad raman daanan ni Popo. Giilad ra jud. Wala na, talo na siya. Wala na mag-big win. Sus! Kayo na naman. Kayo na naman. Ay, okay lang. Kasi naka-big win ako kanina dahil sa inyo eh. It's okay. Pero I need big win again, okay? Okay, Red Shark, please give me big win. Give me big win again, please. I need big win, my friend. Give me big win, baby. My baby, big win muna, bro. Please, bro. I need big win, bro. Bro, give me 500 big win, bro. Please. Please, my bro. Give me big win, please. Bro, please. Give me big win. Paasa. Yawa, paasa. Paasa talaga, paasa. Akala mo naman malaki yung bigay na big win. Hindi na nagbibig win, paasa. Ano ba, Ocean ha? Bakit ayaw mo na magbigay ng big win? Yawa ka, putang ina mo. Ang dami ko nang talo sa'yo. Ayaw mo magbigay ng big win. Big winin mo na ako, bro. Bro, please, bro. Big win, bro. Ano bang gagawin ko? Puro na lang jack kayo. Lagi kayong nandyan. Walang mga silbi, walang mga kwenta. Mga piste, mga yaw. Ay, big win, go! Ikaw. Lagi na lang G's. Lagi na lang G's. Bro, give me big win, bro. Please. Bro, big win mo na yan, bro. Please, bro. Si Queen na naman. Let's go, Queen. Thank you, Queen. Sus! Bumaba pa. Exit muna tayo kasi feeling ko hindi naliligo yung mga nakaupo kasi nagtalo ako eh. Shit. Gawin mo na yan, bro. Please. Wala din spin ang puti. What the fuck? Bro, give me big... Bro, give me big win, bro. Please, bro. Bro, big win, bro. Bro, give me big win, bro. Please. Grabe, oh. Did spin, oh. Bro, give me big win, ma bro. Bigyan mo na yan, bro. Please, bro. Ay, naku. Bigyan mo na yan, bro. Please, bro. Come on, bro. Bro, please. Bigyan, bro. Please. Bigyan mo na ako, bro. Maliit titi mo, bro, no? Hindi mo ako pinapabigwin. Ibig sabihin, maliit titi mo. Bigwin mo na ako, bro. Bro, please, bro. Give me big win, bro. Ang slow niya.
Bro, give me big win, bro. Please, bro, give me big win, my friend. Sus, mga animal. Mga traidor, Kayo, ikaw. Dapat dito ka ganyan eh. Ganyan dapat eh. Dito dapat yung para ganyan. Ganyan. Lumipat ka pa dyan. At ikaw naman, Jis. Ikaw talaga yung pahamak, Jis. Ikaw talaga lang yung pahamak. Pahamak ka talaga, Jis. Pahamak ka talaga, Jis. Gawinin mo na yan, bro. Please, bro. Bro, give me big win, bro. Please, bro. Wala na, hindi na siya nagbibigay. Puro na lang, Jis. Puro na lang, Jis. Puro na lang, Jis. Gawin mo na yan, bro. Please, bro. Bro, give me big win, bro. Ano ba, bro? Paasa. Che. Kaya nagpakita. Bilis. Sus! Ay, mga pa. Kayo. Ay, naku. But ikaw, what the fuck are you doing there? What the fuck, ha? You? Gusto mong prituhin kita, ikaw. Prituhin talaga kita. Ikaw din. Putang ina mo talaga, Richard. Ikaw talaga yung may kasalanan. Lahat. Ikaw, dapat dito ka eh. You should be here. And you should fucking, silbi, walang nasa. Hindi na lang yung coins ko. 63 na lang, 65. Kayo gumagalaw eh. Galaw na. Bigyan nyo na yan, bro. Please. Hihintay nyo lang na matalo ako eh. Hawa talaga kayo. Hawa ka talaga, Ocean Han. Pasnaya ka talaga, Ocean. Bigyan mo na ako, Ocean Han. Please. Sus, paasan yung malay. Bro, hindi na siya nagbibigay mga bro. Tingnan nyo, lagi na lang Jis. Basagin ko na to eh. Ito muna. Ang ina. Puro na lang Jis. Wala na talagang bigay bro. Putang ina nyo talaga. Yawa. Naunsa naman eh. Oy, wala naman eh mag-big win mga bro. Big win yun eh bro. Go! Yawa. Big win mo na bro, please. Naglalabasan yung mga big boss o yung red shark, blue shark, pero hindi siya nagbibigwin. Ay, piste. Ayaw ay, ang ganda nun. Yay, malam. Nakita ko na yun, bumaba pa. Ano naman. Bumaba pa. Bro, big win mo na bro. Please bro. Unsa man yun? Lagi na lang. Bring na yung bro, please. Grabe. Alam mo na? Pag maliit lang yung bait na nanalo. Ayoko na talaga sa inyo. Puta.